Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә информациа анагӡараан ахылаԥшра аушьҭратә ҭыԥ Мысра ашьаусԥшаара аусзуҩцәеи дареи дааныркылеит Адлертәи араион Шәача ақалақь аҟынтәи аамҭала Аԥсныҟа иааны инхо Кротов Павел Иван-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идбалан аизолента зкәыршаз аилаҳәара, уи иагәылаԥсан илагаз ишкәакәаз амаҭәашьар. Атәылауаҩ Кротов амобилтә ҵа Telegram абзоурала иоуз акоординатқәа ихы иархәаны, Аҟәа ақалақь аҟны аихамҩатә вокзал иахьаҵанакуа маӡалатәи ашьҭаҵарҭа аҭыԥ аҟынтә ишьҭихит изакәанымкәа иааихәаз анаҩс заларҵәара игәы иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны излашьақәыргылаз ала, атәылауаҩ Кротов идбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 97 грамм. Иаанкылаз Кротов иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, иара Гагра ақалақь аҟынгьы ихыбгалахьоу, аха анеиааи бзиа змоу аԥсшьарҭа аҭыԥ азааигәара иҟоу хыбрак аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала арҩашьыга шалаирҵәоз. Зыӡбахә ҳәаз аҭыԥ агәаҭараан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит аилаҳәарақәа ааба, урҭ иргәылан ицәышыз амаҭәашьар зҭаԥсаз аполиетилен пакетқәа. Ари маӡалатәи ашьҭаҵарҭаҟынтә илгаз амаҭәашьар акапан иааизакны иартәеит 73 грамм. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, уи аԥсихотроптә маҭәашьарқәа рахь иаҵанакуа амфетамин акәын. Хыԥхьаӡара рацәала, изакәанымкәа арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьар аахәара, амазаара, аҵәахра, алагаҩагара афакт азы Кротов Павел Иван-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп.